Vas-y. Voilà, ça c'est un lapin qui rêve. Écoutez bien, Exactement. mets le son. Mets près du son. Oui, j'avoue, j'avais pas fait ça pour les escargots. Allez, le commentaire. Lors de sa recherche passionnée des microsons de la nature, Knut Victor installe un micro dans le terrier d'un lapin. De retour chez lui, le lapin attaque d'abord le micro, puis s'endort. Écoutez-le ronfler. Soudain, il pousse d'émouvants petits cris. Aucun doute, il rêve. Au loin crissent des cigales. Il est midi, un jour des années 80, dans le Luberon. C'est fini. Voilà, c'est bon.